Hola, bienvenidos a esta sección. Mi nombre es Marta González y el día de hoy vamos a entrevistar a Andrea García. Hola, buenas tardes. Bienvenida a esta emisión donde vamos a entrevistar acerca de su trayectoria. Es una mujer que desde los 14 años ha tenido una gran prueba de superación, de esfuerzo y de mucho trabajo. Así que bienvenidos y pues el día de hoy platícanos acerca de tu trayectoria y cómo fue el proceso de trabajar y estudiar al mismo tiempo. Ok, mi nombre es Andrea García, soy licenciada en Administración de Empresas y ¿cómo fue este proceso? Estudiar y trabajar al mismo tiempo fue un proceso complicado. En un inicio fue un proceso cansado, tedioso, si lo quieres ver, porque pues a esa edad, a los 14 años, lo que quieres es pues disfrutar, ¿no? Disfrutar Claro. Tu juventud, salir con tus amigos, convivir, conocer personas de tu edad. Entonces, para mí fue un poco complicado porque no tenía las mismas libertades. Tenía yo que estar preocupándome también por generar un poquito de recursos para poder seguir continuando con mis estudios. Entonces sí lo puedo como determinar que fue un proceso complicado y cansado. ¿Y qué impacto ha tenido en tu vida este proceso y de superación? ¿Qué impacto? Yo creo que es un impacto positivo porque valoras de muchísimo el esfuerzo que haces, valoras muchísimo el cansancio que implica llegar del trabajo y todavía tener que hacer las tareas, valoras mucho el esfuerzo que implica salir y buscar trabajo para sostener tus estudios, para pagar, para comprar un libro, para comprar un uniforme, para comprar unos zapatos, una mochila, unos cuadernos, pues sí lo valoras demasiado. Entonces el impacto yo creo que sí fue muy de manera positiva. Fue un impacto en el que aún ahorita a mis 38 años y que ya terminé la carrera, igual digo, no, actualmente quiero seguir estudiando porque la idea es que yo siga estudiando mi maestría, que pueda yo estudiar mi maestría y a la vez pues estar trabajando. Realmente estoy enfocada mucho en mi parte profesional. ¿Y cuál fue tu primer trabajo desde los 14 años? Desde los 14 años, híjole, mi primer trabajo fue como tal, ayudando en una miscelánea a una de mis tías. Le ayudaba yo a atender a los clientes y de ahí estuve trabajando como niñera, cuidando a unos niñitos de una carnicería. Esos son como los dos trabajos que más tengo, ¿no? Como base. ¿Y tú qué consejo les darías a los jóvenes que están atravesando esta misma situación? Yo creo que el consejo que más sano que puedo darles es que no se desesperen. A veces queremos correr cuando apenas vamos a comenzar a gatear, como comúnmente se dice, y solemos desesperarnos, pero siempre hay que tomar las cosas con calma, pensar, analizar nuestra situación y enfocarnos. Siempre, nunca pierdas el enfoque. ¿Qué es lo que quieres? ¿Cuál es tu meta? ¿Cuál es tu objetivo? Y póntelo en la mente y lo logras porque lo logras, ¿no? O sea, buscas la manera. Siempre yo he dicho que el buscar, el ir buscando, tarde o temprano vas a encontrar lo que tú realmente quieres. Pero también ser muy positivos en ese sentido de que de buscar siempre lo sano, ¿no? De irte siempre por lo sano, no lo fácil, ¿no? Porque también actualmente, pues ahorita las juventudes cada vez están un poco más complicadas. En el medio de la búsqueda, pues encuentras las cosas de manera más fácil, ¿no? De manera más rápida, y pueden equivocar el camino, no, sino que también tú debes de tener esa suficiente madurez como para decir, esto es bueno, esto no es bueno, esto lo aplico y esto no lo aplico, ¿no? Pero pues en general sería eso, que no se desesperen y que el sol siempre sale para todos, que de repente se nubla, pero eso no quiere decir que se va a nublar toda tu existencia. Pues Andrea, muchas gracias por acompañarnos en esta emisión. Esta entrevista nos ayuda mucho para conocer tu historia y también como fuente de inspiración. Un gusto enorme. Muchas gracias. Gracias por el espacio. Gracias por permitirme estar en esta cápsula.